Sonan tur kon ta? Kon a bai? Kon ta ku bosnan riba e djadumingu aki? Wèlkòm, bon bini serka nos aki na entrevista ku Danki ku bo ta duna nos e konfiansa, danki ku bo ta habri bo portanan di kas pa nos por drenta den manera bo ta hasi tur dia ku e plataforma aki. Laga mi gradisí primeramente Wendel y tambe Jaap pa un tremendo programa un bes mas titula Papia Cu. Nos a tuma nota awor na di nan programa. Mi tabata den background sinta. Normal e programa mester ta mei ora, pero nan a bay un ora. Un contenido tremendo, bunita, bon discusion. Mi ta kere, mi ta aconseha tur hende pa bay bek riba e pagina ora nos caba ki datonan ay, anto pa bo wak. E programa di Gwendel i tambe Jaap Jonkers, Gwendel Mercelina, Jaap Jonkers, Jaap ta number 27 riba lista di CDA, Gwendel ta riba lista di Partido Nacional. Nan tabata tin nan programa semanal serka nos aki riba entrevista ku. Awor aki nos ta ban kombersá ku Charetti America. Charetti America, eks parlamentario pa MFK. Nos a tene e nomber aki un par di dia skondí. Paso, ora mi bisa boso di como tene escondi hunto cu Netty, no? Paso, mi ta tin miedo pa otro dia no mester bula pasa mi, paso mi ta ke esaki prome cu tur hende. Y mi pensé mi a tene escondi un par di dia, anto awe nos a dicidi na revela ta ken ta cerca nos awor aki. Laga mi saluda primeramente Netty, cu ta bay ta hunto cu nos awe den e programa. Segun mi Netty ta e caba den background, Netty ta na museña si e ta e caba, si Netty ta e caba. Ok, Netty con ta? Bo ta di mute Netty. Bo ta di mute. Ok. Sí, Bon konta ku bo. tardi. Bon danki, bon tardi Javier i bon nochi na tur ku ta sigui nos tambe akinan i na Kòrsou. Mi ta bon basa Javier, solamente mi a kaba di sali un entrevista basta heftig ku mi tabata tin ei riba Bigo, pero el a bai hopi bon si, pero no ta bon, nos ta ei. Nèt mi sa dikon, pero mi ta sinti bo ta krak un tiki, enton bo ta sona leu tambe awe. Mi ta mira ku bo ta usando e otro laptop. Sí, mi ta usando e Sí, otro sí, sí. laptop, pasobra mi otro, e otro laptop no tin suficiente bateria, anto un hende fia e oplader, no? Bo tin e Ah, cosnan, m'a bo comprende bo. conoce nan. Bo conoce e cosnan toch, Javier? Un hende fia e Sí, oplader, sí, sí, pero dus mi no beeld worry, no e bon. koe nos ta bai regle, nos ta bai regle ku Mark Rutte pa skol habri pa kaba, ya e kosnan ta kai bek den struktura. My Esei ta God, yuda, e tipo di my God, fiansanan ei. oh my Netty, God. welkom. Danki ku bo tambe ta huntu ku nos pa nos konosí e programa aki. Manera mi a bisa ora ati, nos a tene e nòmber di Shariati skondí paso nos tabata wak pa otro hende no sali kuné invit'é promé ku nos. Saludo mi amigu Etienne i mi a palabrá ku Etienne ku despues di nos sin mas Etienne tin mas di aña Shariati ke men di Etienne aki rato mi ta bai link bo òp ku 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 Shariati modo ku bosan por Tin Shirley tambe como invitado serka bo próximamente. Saludo pa Etienne Bo sa Rosario. kiko mi ta keda sorprendente, Shareti ta un hende ku nos konosé den e e ángulo di iglesia, di misa, el a militá un tempu den MFK i el a hasi un impakto. Anto sinembargo hopi hende tòg ke sa ki Shareti ta bai hasi, Shareti ta bin serka nos, Shareti nos ta haña Shareti pa entrevistá. Dus E lokual ku Shariati a hasi den e tiki tempu ku e tabata ta den MFK di un of otro manera a hasi un impakto asina fuerte ku un hendenan ke sa kiko ta bai pasa ku Shariati. Shariati ta bini den politika, e ta keda den MFK, e ta bai yuda MFK kon kiko. E kos ei ta un kos ku te ainda mi ta keda sorprende di dje, pero mi ta mi ta habrí pa nos bai skucha tambe Javier, laga nos invitá Shariati bin ariba pa Asina nos bai skucha di e mes kon i kiko su planesnan ta pa ku di Kòrsou. Sigur sigur. Mi tambe ta ansioso pa e skucha. Laga nos no tarda mas, nos ta bai yama wèlkòm huntu ku nos Shariati America, eks parlamentario pa MFK. Shariati kon ta bai? Anto Javier, ami ta sali un ratu bon pasobra mi ta krak ta tende. Mi ta sali un ratu Mi pa mi manda bisa drecha bo, e pa bo por parti. kambia e earpiece por ta. Bon. Señor kon ta? Javier, felis atardi, un felis atardi na tur e personanan ku ta sigui entrevista ku tambe. Mi t'ei, mi ta bon. Ta bon. Kontentu, hopi kontentu di por tin bo serka nos riba e pagina aki. Awor aki mi ta opiando ku bo, mi ta buskando mesora den mi telefòn pa nos pa nos hendenan mira bon, pa nos hendenan sa bon kon e kos aki ta bai. Um, ta kuantu kuantu luna pasá m'a invitá bo promé bia? Bo sa kon e ta bon bo bisa polítiko kon ai pa nan Bo ta mira. tur kos. Sí, sí, no, no, WhatsApp, no, kon ai ta fásil. Asina ku bo, asina ku bo um, manda WhatsApp ni nan ta keda ideanan ke mende bo buska bèk. Ta ki dia um, den luna di sèptèmber m'a puntra bo un bia, pero promé ke esei tambe M'a yega di puntra bo un bia mas, mi ta ña awor aki lié lié, pero bo mira kuantu luna nos tin ta kore shonan tras di e kara aki, Hesus! Tras di e kara aki, anto realmente nos ke ban tin un tremendo kòmbersashon awe ku bo. Anto mi ta bisa bo fecha awor aki Shariati, manera mi ta bisa den hopi entrevista mi ta hopi eerlijk, hopi honesto ku nos hendenan, ku shonan mi konosé Shariati masha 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 bon mes, mi konosé Shariati su kasá masha bon mes, Pero awe lo mi ta extra skerpi, lo mi ta extra ferfelu, lo mi no permití ningun kontesta ku mi no ta sinti ku ta manera mester ta. So nos ke ban jus Sharetti awe promé ku e lista di MFK sali. Bon? Ok, nos tei. Um, na mi kuminsá asina aki, Sharetti. Enton, es kos aki mi ta bisa bo eerlijk, mi tin tres kuater dia ta kana ku den mi mente. Pasobra ora ku un hende ta kansá na Kòrsou, ora ku un hende ta den momentonan difísil, e ta dentro su outo, e ta kue kaminda bai Mount Pleasant, e ta subi seru, e ta pasa baka, konènchi, patu, e ta pasa galiña, Powis, e ta pasa naturalesa masha grandi mes, un bista ku ta relahá bo. E por te hasta wak direkshon di Malpais, anto e ta bai serka Sharetti ku Andy. Bosnan kas ta duna i reflehá un pas i trankilidat pa e hende. Ta dikon Sharetti ke sali for di e pas i trankilidat ei bai hinka su kurpa den e kos ku yama politika atrobe? Esei ta promé pregunta. Bon pregunta Javier, promé ku mi kuminsá por ta na mi introdusí mi mes, por ta no ta tur hende konosé mi. Mi ta di Amerika, manera ta skibí einanan. Mi ta kasá ku Pastor Andy, Andy Amerika. Nos tin 20 aña kasá, nos tin sinku yu. Anto en bèrdat nos tin un iglesia. Promé ke esei mi tabata Sharetti Eduarda. Hopi hende konosé mi komo Eduarda. No ta divorsiá, m'a divorsiá. Pero tin un historia masha bunita mes tras di e kambio di fam aki. Mi kasá a wòrdu lantá, un saludo p'e tambe, mi sa ke ta wak mi. Mi kasá a wòrdu lantá den internat. Anto ku 21 aña el a sera konosí ku su tata. Anto su tata a bis'é ku e no tabata tei p'e den tur e añanan, pero algu ku e ke dun'ele si e aseptá ta su fam. Anto mi kasá a aseptá e ora ei, anto e ora nos fam a bira Amerika ku ta fam di su tata. Ami ku mi kasá nos tin mas ku 20 aña komo lider spiritual, komo coach di famia, coach relashonal, nos ta hendenan spiritual, nos ta stima Dios, ke manera bo di awor ei si un hende bini nos kas, nan ta sinti e pas, nan ta sinti e trankilidat, ounke ku tin e bakanan ta kana rònt, pasobra nos nos tin hopi baka, nan ta kana rònt, ounke nos tin e sinku yunan ta kore bai bin, pero Bo ta sinti e pas i trankilidat ku tin akinan nan kaminda nos ta. Anto bo pregunta en general, si? Si, no, e pregunta mes oye ta di. Bo ta sali for den e pas. Bo sa, Javier, mi ta kere, na mi bai kon e kos a kuminsá. Mi ta gusta duna ehèmpel kon e kos a kuminsá. Bo sa, nos tin un iglesia, ami ku mi kasá nos ta pastoriá un iglesia, anto tin hopi hende ta bin iglesia. Anto un di e bianan ei nos tabata tin enkuentro ku señor Gerrit Schotte, nos tabata tin un enkuentro kuné, anto el a aserká mi, el a bisa mi e ke pa mi subi lista. Anto m'a bis'é redondamente ku nò. So mi ta un persona lif, pero mi ta stret sí. M'a bis'é apsolutamente ku nò, pasobra ami no ta gusta e kuent di politikanan ei. Anto Mi kasá i mi yu muhé mas grandi ku trouwens m'a bai hiba Hulanda augustus ku a pasa ei, nan ta loko loko ku politika. Anto m'a bis'é absolutamente ku no. Si bo ke un hende subi lista, ata mi kasá aki, puntr'é. E di ku mi helemaal niet. Abo? Mi di kuné no. E ora mi kasá papia ku mi, e di ku mi hink'é den orashon, manera nos ta hasi normal, nos ta hinka tur kos den orashon promé ku nos dal stapnan, anto a tuma mi Javier seis luna pa mi haña e pas i konvikshon ku ey mi tin ku hasi esaki. Anto mi ta kere e ta mi yamada, mi ta kere e ta mi yamada pasobra ya Gerrit Schotte ta un hende el a mira, e ta un vishonario, e ta mira delantá algu den bo por ta bo mes no ta mira, anto el a mira e parti ei ku e persona aki lo por sirbi bon den gobernashon, anto e ora ei el a aserká mi. Anto mi a dal e stap pa drenta polítika. Mi sa ku a kontestá e pregunta. Bon, eigenlijk e pregunta ta mas bien, ya, bo tin, bo tin bo rust, bo trankilidat i banda nan. Awor nan mi bolta e pregunta di otro forma. Bo ta konsiderá politika un dolor di kabes, un kos negativo? No. Politika pa ami, manera hopi bia den boka di pueblo bo ta tende politika ta shushi. Pero pa ami politika ta algu hopi dushi. Dikon? Paso den politika bo ta sirbi bo pueblo. Eigenlijk esei ta e meta, pa bo sirbi bo pueblo. An mi ta kere bo sa mesun kos laga nos bisa Javier ora bo ta den trafiko, anto un hende traha un mal trabou dilanti bo, bo no ta bisa ku ta e trafiko ta malu, ta e persona ku a traha e mal trabou dilanti bo ei te tin ku kambia su aktitut den tráfiko. Anto mesun kos den polítika tambe. Polítika riba su mes ta un kos dushi paso si bo si bo tin un kurason pa bo sirbi e pueblo, si bo tin un kurason pa bo papia na nòmber di e pueblo, bo ta hasié ku amor. Pero mi ta kere ta personanan ku ta drenta ku dòbel agenda, personanan ku ta Tracha ke den politica ta nan ta duna e e politica mal nomber. Tur dos pa mi, manera e prome pregunta ku bo a puntra prome, bo a puntra e parti di kon bo ta sali for di un ambiente dushi bai hinka bo mes den politica, tur dos pa mi ta trabou. E parti di iglesia mi ta sirbi Dios, anto e parti di politica mi ta sirbi mi pueblo, anto mi ta un persona ku mi gusta sirbi, mi gusta yuda, anto Pa ami politica no ta doloi cabes. Ya, ya. Bo usa palabra hoy, agenda. Hende ku dobbel agenda. Ai papia un bia ku un un guru politico, anto e di ku mi bo sa Javier pa nos logra cambia e pais, nos tin mester di bintinuebe shariati. Okay. Awor nos no tin bintinuebe shariati pa pone riba un lista. Consecuentemente ta un shariati tin. Esun shariati ei E por hasi kambio? Sí, mi ta kere ku sí. Mi ta kere pa ku mi mes, mi ta kere unda ku mi bai mi por ta un influensia positivo pa personanan rondó di mi. Por ta e persona ei ta kuminsá na un manera negativo, pero ami, e manera ku mi ta, e manera ku mi ta influensi'é, mi ta kere mi por dròp un granito di positivismo, di bondat, di e manera ku mi ta den dje, ku lo kambia e manera ku e ta mira i hasi kosnan. Anto esei tambe ta mi meta den den polítika. Manera bo sa Javier, m'a sinta shete luna den den parlamento, mi no a hasi nunka manera e otro polítikonan ta hasi. Hopi polítiko awendia ta tira puña, kanga saya, pero ami a skohe pa keda mi mes. E manera ku mi ta awor aki den entrevista ku si bo bin na mi kas, asina ki mi ta. Si bo topa mi riba kaya, asina ki mi ta. Anto, ora m'a drenta parlamento, m'a keda tambe e manera ki manera mi ta. Dus, esei mi por bisa. Sí. Awor, ku e kontesta ei mes, mi tambe ta bai direkshon aki, mi ta mira ku Xiomara ta hasi un pregunta kinanan. Seria ti por influensiá e personanan den su partido? Sigur, sigur. Javier, bo sa tin un, un historia, mi ta lubid'é nunca mas, temporada cu mi tabata den parlamento, anto bo sa ora bo ta rondó di hende hombernan, nan ta gusta, ami no ta papia palabra malu, mi no ta papia palabra malu, anto bo ta rondó di hendenan cu a custumbrá. papia palabra malu, kustumbrá ku tur kos ku pasa nan ta manda un grandi. Anto ora ami ta huntu ku nan, sea si nan sak'é, nan ta bisa, Ey, despensá mi, òf nan ta bisa, Ey, Sharetti t'ei, laga nos no papia palabra malu. Dus, mi ta influensiá nan. Bon ta, bon ta imponé riba e hende kiko e tin ku hasi, pero sí na bo manera di ta, na bo manera di aktua, bo ta influensiá esnan rondó di bo. Anto esei mi ta hasi tambe. Awor, e hende ta bisa asina pasobra e sa di bo bo konvikshon. E no ta bira ferfelo bo kombiná bo konvikshon ku toma di desishon pa otronan i tambe interesnan komo un polítiko? No. E no ta bira ferfelu pasobra e e persona ku bo ta, e laga nos kue e partido pa toma di desishon, nan mester sa delantá kiko bo ta para p'e. Anto ami, e partido ku mi ta, nan sa delantá kiko mi ta para p'e. Dus si mi bisa bo fo'i delantá ku mi ta para p'esaki, pero pa esei si mi no ta para, bo no por verwagt ku bo ta bin ku lokual ku m'a bisa mi no ta para p'e, anto imponé ku mi tin ku hasié. Dus nan sa delantá kiko mi ta para p'e, loke mi ta para p'e mi ta stret, esei mi ta para p'e tambe, anto loke mi no ta para p'e, lo mi no bai di akuerdo kuné nunka. Dus mi tin prinsipionan. Prinsipionan, ok. Um, un dje preguntanan mará na esei mes tambe ku hopi ta bisa, sí, pero bo mester ser, bo mester separá um polítika for di religion. Um, abo a mustra ku, òf abo, sí, abo ta un di esnan ku a mustra ku bo no ke separá esei ni bo no ta hasi esei tampoko. Hustamente bo ta drenta den, den, den e arena polítiko. Dikon? Kiko ta pone ku bo ta bisa, ok, nos no mester tene e separashon aki? Bon pregunta Javier, danki p'e pregunta. Bo sa Javier na diesocho sero un tabata tin un meneer ku yama Thomas Jefferson. Thomas Jefferson tabata e di tres presidente na Merka. Anto Thomas Jefferson a trese e ponensia aki dilanti ku tin ku separá iglesia for di gobièrnu. Anto lokual ku Thomas Jefferson tabata ke men ku gobièrnu no por bin imponé den iglesia kiko nan tin ku hasi, ku gobièrnu no por stroba un hende di sirbi Dios, ni bisa e persona kon e tin ku sirbi Dios. Dus, lokual ku nan ta usando, m'a ripará ku hopi hende a twist-e, men, segun bo sa ora bo ta komo mucha, nos ta hunga e wega di papia den orea, telefòn, bo ta bisa hende un kos, anto ora yega na final e ta yega kompletamente otro. Esaki, e palabra no a yega otro, pero e nifikashon si a yega otro, pasobra lokual ku e meneer aki ku a bin ku e ponensia aki ke men ta ku Gobierno tin cu keda for di iglesia, no por bin bisa e hende cu por ehempel bo no por cay na rudia adora Dios, no por bisa e hende kico e tin cu haci, tin un libertad di religion, esey e ke men. Anto pa motibo cu tin e libertad di religion ey, bo por ta cua creencia cu bo ta, bo por drenta den gobernacion, e no tin niks te maken cu un creyente no por drenta den gobernacion. E ta net kontrali. Ok, um, um, bisando esaki mi ke bai ku bo riba próksimo elekshon, enton kisas nos por lenga tambe ku bo momento ku bo tabata den den uh, um, parlamento kuater aña pasá. Por sierto ta kuater aña bai asina, pero promé ku mi bai ku pregunta na Shariati, kuater aña a pasa pero manera Nèt a bisa den ora di introdukshon, tur kaminda hende tabata puntra tòg pa Shariati Eduarda, anto e tempu e tabata Eduarda ainda, Sí, sí, um, sí. Dikon? Kiko bo a hasi anto ku hende tabata keda puntra pa bo asina? Bo sa Javier, mi ta kere e manera trankil i otro ku ami a hasi politika. Mi ta kere mi tabata konsientisá e pueblo. Si bo subi mi Facebook page tambe bo ta mira kon mi ta skibi. Mi tabata konsientisá e, Ai Netty, felis atardi. Tardi. Kontent di wak bo. Sí, mi tambe. Ami ta un manera konservativo, si mi por yam'é asina, un manera konservativo di hasi polítika. Den polítika semper mi norma i balornan ta keda. Mi ta saka nan afó pa mi drenta polítika. Mi ta drenta polítika huntu ku nan. Ke men mi ta kere e e sistema ei, e manera ei, e e serenidat, e trankilidat, pero tòg wèl stret. Mi ta kere ta e parti ei e hendenan a keda kòrda di mi. Ja, Ora ja, ku mi ja. mira bo, Charetti, mi ta bai ko- mi ta bai bisa un kos, si mi tin mag di puntra, ku mi ta keda mira kada bes ta un polítiko na Merka ku yama Kimberly Daniels. I mi sa ku bo tin konekshon kuné. Kiko e señora aki a influensiá bo karera polítiko kuné? Bo sa Natalie Kimberly Daniels, ami ku mi kasá nos ta nos ta liderá i nos ta direktor di diferente organisashon, no solamente na Kòrsou pero rònt mundu. Anto ami ku mi kasá nos ta direktor di Impact Caribe i Europe. Anto nos ta supervisá òf si duna kobertura na diferente iglesia den Karibe i na Europa. Anto nos ta traha huntu ku Impact di Merka. Anto Kimberly Daniels ta un senador na Merka ku ta den nos netwerk. E señora aki a skibi masha hopi buki mes. E ta un un prayer warrior, ke men e ta un muhé ku ta hasi orashon anto kosnan ta sosodé. Anto nos tin un bon relashon kuné tambe. Anto ya, mi tin tur su bukinan, ora nos bai Merka mi ta kòmbersá kuné tambe. E ta inspirá mi pasobra e tin un bunita testimonio di kon e tabata ta i unda el a yega. Anto loke ku ami por bisa ku mi tin similar ku Kimberly Daniels ta ku mi tambe ta un muhé di orashon. Mi ta hasi hopi orashon. Dus, anto un kos tambe, no? Mi ta bringa mi batayanan na rudia. Esei mi ta hasi. Bon ta ya mi ta por ta sali tira un puña òf bai bus un hende a bisa un kos. Mi ta ora, mi ta hasi orashon. Mi ta kere esei ta e similaridatnan ku ami ku Kimberly tin. E señora su carera politico tambe pa ami ta hopi impresionante cu como un hende cu ta kere den Dios, un cristian, toch a sabi di influencia e comunidad cu a logra cu nan ta vota p'e y kere den dje y cu awe e ta un senador. Anto ora cu mi scucha e señora anto mi mira abo, mi ta bisa, of mi ta puntra mi mes, nos por haña e cos ey na Corsou? Charetti por yega na e e e punto ei ku e por influensiá e polítika di Kòrsou hib'é na e standaard un tiki mas haltu kaminda ku nos ta wak pais, hende i no kos i plaka i no poder so. Korekto. Nos por verwagt esei di bo? Sí, di ami sigur sigur mané Javier a puntra mi awor ei. Kiko mi ta sali pasobra kaminda mi ta biba aki ta un pas un trankilidat enorme. Pero e ta puntra mi kiko mi ta sali bai hasi. Pero ami ta mi ta bisa ora bo ta positivo bo mester por sali anto influencia otronan, anto empodera otro personanan tambe. Dus e meta ei ami tin. Mi ta positivo, mi ta mustra nan ku ey, un hende positivo por influencia, un hende positivo por empodera otro personanan tambe pa nan por drenta politica y ta manera bo. Mi ta purba pa ta e diferencia. Mi ta purba pa ta e lus. Mi, mi ta djis papia un ratu un tiki. Bijbel ta siña nos ku unda ku bo ta bo mester ta e lus. Dus si mi drenta politica anto tin skuridat, e lus ku mi tin ei e tin ku bria. Si mi drenta politica e ta e ta sin stansha. Bijbel ta siña mi ku mi ta salu, ke men mi tin ku salga e politica. Dus esei ta mi meta, ku unda ku mi bai pa mi ta lus, pa mi por ta un influencia i mustra ku por otro. Amen. Meneer na misa na misa. Mi ke bai, mi ke bai un ratu ku bo riba e representashon di pueblo. Mi no bisa bo tabata representá pueblo kaba pa shete luna. Despues kuater aña bo a keda afó, hende a keda pidi pa bo, hende a keda puntra pa bo, pero tòg mirando ku bo ta bini for di un organisashon religioso i bo ta te hasta na kabes di un organisashon religioso, e pregunta ta bini ta kua parti di pueblo bo ta representá? Paso Bo no ta den e mucho ku ta bai fiesta òf hende ku ta bai fiesta, bo no ta den e grupo di hende ku ta bai karnaval, bo no ta den e grupo di hende ku ta ku ta hasi otro kosnan ku abo no ta hasi. Kua parti pueblo bo ta bai representá e ora ei den Staten? Tur mi ta representá, Javier. Mi ta representá tur dikon pasobra no ta kreyente so ta vota pa mi. Hende ku ta bai karnaval manera bo a bisa, hende ku ta bai fiesta manera bo a bisa, tur ta vota pa mi. Anto, ami ku mi kasá, nos ta liderá e iglesia, pero nos no ta personanan ku ta atendé ku kreyentenan so. Nos ta personanan ku ta atendé ku tur tur hende. Dus ami, si mi drenta parlamento, lo mi representá delaster un hende. Den partido MFK bo ta konsiderá esaki tambe ku bo ta representá delaster un hende? Dikon mi ta puntra pasobra mi ta bai bèk un ratu trobe na kuater aña pasá, kuater sinku aña pasá, ora ku na 2016 si mi ta ekiboká, ta e dia di presentá lista Sharetti a yega na sede. Yu no tabata konosé Sharetti. Sí. Tremenda e sorpresa. Tremenda e sorpresa di parti di Gerrit Schotte e dia ei. Korekto. Anto, bo, pero segun ami esei a pone tambe ku tòg Sharetti ta MFK, pa di otro manera kos bo tin MFK i bo tin Sharetti. Sí? No, Sharetti, Sharetti ta MFK, Sharetti ta MFK. Mi kurason ta bati pa Kòrsou. Dus esei ta impliká ku bo ta riba lista di MFK e próksimo elekshon. Mi ta li, mi ta riba lista di MFK. Semper den tur e kuater aña ei, m'a keda miembro di MFK, m'a keda paga mi miembresia. Mi ta un persona masha loyal, bo sa. Um, no ta tin un motibu dikon mi mester a, a bai fo'i MFK. Dus, anto, no ta paso mi no a drenta parlamento, mi, mi a rabia of so bisa mi ta bai. No, m'a keda loyal ku e partido paso mi ta gusta e, e, e inisiativa di e partido, e, e manera ku nan ta pensa. Dus, m'a keda loyal na e partido. Sí. Kon um, Sharetti ta um, experienciando so di mes um, bo, bo 2016 bo bini ku Gerrit Schotte, bo tabata da den um, MFK, despues a bini situacion ku señor Schotte ta tin ku bai um, lastimamente uh, na SDKK. Anto um, señor Schotte a bisa ku su Laga nos bisa preferencia ta bai pa abo drenta parlamento na lugar di Junil Carolina, esta cu e lo mester a ninga pa asina abo por drenta, esey ta su su voorkeur. Sin embargo, um, tabata tin yen strijd, yen cos, yen hende a comenta, yen hende a, laga nos bisa participa na un discusion cu no ta toca nan mes. Con abo Eigenlijk a experiencia esey y kico e ta nifica pa bo awe door cu bo no a bir'é tog, Junil Carolina a dicidi tum'é tog, el a baye, abo no a bir'é, con esey ta pa bo awe y unda bo ta awe cu e situacion ey pero tog den MFK? Bo sa Netty, ora bo drenta politica, esaki ta un conseho cu mi tin pa tur, pasobra mi a mira tin hopi partido, hopi hende ta bay drenta politica, ora bo drenta politica Bo mester ta fuerte, bo mester ta prepará pa tur tipo di kos ku ta bin den bo direkshon. Dus, mi a wòrdu prepará p'esei. Anto ora ku señor Schotte a trese esaki dilanti, di mes nos ta biba den un un pais demokratiko, nos tin ku nos tin ku sigui e reglanan di e pais, ta e persona ku bosan a menshoná awor ei, ta e eigenlik tin ku disidí ku e ta sigui e mandato di e lider òf ku e ta hasi lokual ku e ke. Ke men no hende no por imponé riba dje, ta e tin ku sinti kiko e ta hasi. Dus ami no ta un persona nunka nunka ku ta bringa pa posishon, tur lokual ku mi tin, nos ta traha pa yega na nan. Dus mi a keda trankil, mi no a krea espektativa, mi a keda trankil, anto e persona no a hasié, anto mi a keda mesun trankil wardando e kuater añanan pa e siguiente elekshon. Dus mi no tin niun renkor pasobra ya posishon keseinan no no ta drive mi pa pa hasi tipo kosnan ku no ta mi normal. Ke men di awor aki bo ta drenta e politica bek, dus bo ta subi lista di MFK sin ningun problema y e situacion tambe pa cu MFK y famia y abo ta gewoon normal, laga nos bisa. Esei ta pa clear e air, no? Pa clear e air pa tur esnan ku ta pensa ku tin Mi no sa precies ken tur, mi no sa ken ta riba lista, pero di e personanan ku mi konosé, mi tin un bon relashon ku kada un di nan, e lider, señor Pisas, mi tin un bon relashon kuné, mi tin un bon relashon ku e presidente di partido tambe, dus ya, mi no, no tin nun problema anto entre ami ku e personanan ku mi konosé den MFK. Una Bo bes sa nos kaba yega ki einan. number bo ta bai tin den MFK? Bo ta Sí. den e promé sinkunan? Sí, mi ta den e promé sinkunan, pero pa e number presis mi ta preferá pa Berta bin kuné dor ke ta verídiko. Oh, ok, e tambe, e tambe ta wak, Mendy. E ta, e ta, ate aki, ate aki, e tambe ta wak. No, feliz riba Berta. Nos lo atendé esaki rato. Awor, papiando riba, riba e pida aki ku Netty a menshoná di, di Carolina i, i, i señor Schotte, um, ta tin hopi bisá den, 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 of den kayanan di Kòrsou ku señor Schotte su deseo tabata pa Shariat Eduarda, Shariat America bira lider di e partido. Abo por a tende esaki, bosan por a papia esaki den den seno di partido pa abo bai na kabes i no señor Pisas? No. No tabata tin esaki papia, mi tambe ta tende, m'a tende. E manera ku e lider a wòrdu skohé ta direktiva di partido a skohe un hende pa a bira lider. Dus ta ora ku esei tabata rònt, nos tur a tende ku señor Pisas ta bai bira lider. Dus no tabata tin esei, nada di e parti ku ami tin ku bira lider. Awor un kos mas ku nos dje promé ku nos nos sali for di e tópiko ei, pasobra hopi hende ta pidi nos bai den kontenido di kisa ya ke yega na dje, pero laga nos kli tur esakinan. Oké. Un kos ku a hala hopi atenshon ta anto Bertha a menshon'é na numeroso okashon den su programanan ta e foto aki. Ok. Anto ki mi ke bisa kinanan, no sa ki a ki a tuma lugar kinan, pero ki mi ke bisa kinanan, hende link e foto aki ku politica. Hende bisa ku Gerrit Schotte a sali for di prizon i ya e ta riba social media ku Charetti. Te awe nos no a mira un foto di Gerrit Schotte huntu ku Gilmar Pik Pisas ku ta lider dje partido. Awor aki bo mes a bira Bertha, no? Sí. No, como e comentario te nos Bon pregunta, bon pregunta, Javier. Mi gusta pregunta nan skerpi, anto ya, mi tu hende stret, bo sa, bo sa ki mi ta malu den dje, bo konosé mi ta bon, mi ta malu den gaña. Esei mi ta malu, mi no por gaña, mi no por bira, mi ta bisa mi kos stret. Dus mi ta kere hendenan ku no por gaña tambe ta bon pa nan drenta politika. Um, Javier ku Netty, um, señor, señor Schotte, ami ku mi kasá nos tin un hopi bon relashon ku señor Schotte. E temporada, of e añanan ku, dos añanan ku señor Schotte a keda um, será den SDKK, nos a keda kuné foi kuminsamentu te final. Um, nos tin hopi eksperensia ku hendenan. Bo sa tin tres kaminda ku ta pa tur hende, hospital, um, hospital, prizon i Santana. Ta pa tur hende. Anto ora un hende bai den prizon, e ora ei e ta mira ken ta huntu kuné. Paso den bo diep momentonan, e momentonan ku bo ta mas tristu, ku mas bo mester di dje, bo mester tin hendenan ku ku ta kier pa bo rondó di bo. Anto ami ku mi kasá a sòru ku um, pa nos stay pa señor Gerrit Schotte den henter su trayektoria den SDKK. Anto um, awor aki Gerrit Schotte ta mi por bisa, ta mi mentor. E, e a introdusí mi na polítika, e ta mi mentor, mi ta bisa tambe, e ta, e ta un di mi mentornan. So mi tin mi kasá tambe ku ta gusta polítika, ku ta mentor mi tambe, un di mi krítikonan, ke men, mi tin hendenan krítiko rondó di mi ku ta yuda mi krese. Anto um, Gerrit Schotte ta mi ruman den Kristu tambe awor aki, paso hopi hende sa ku el a aseptá Kristu, anto e ta biniendo iglesia serka nos. Anto esei no ta nifiká, pasobra mi a tende hopi hende ta bisa ku ta pastor e ta bai bira awor. Ora un hende kombertí, no ta nifiká ku e ta bira pastor. E por ta gewoon sirbi Dios tambe. Dus, um, e lokual ku a pasa einanan ta ku e potrèt ku bo a mustra ku señor Gerrit Schotte a sali for e prizòn, nos tabat, nos a bai hib'é, sorry, nos a bai hib'é prizòn, anto mi kasá a bai risibié na prizòn ora el a sali, anto nos a topa otro i nos a saka e potrèt huntu. Ja, ja, ja. Ban un rato word aki riba, riba bo pensamentonan pa ku politica. Um, un campaña próximamente, um, nos a mira ku bo tin un lema Sharetti famia tur dia. Kiko ta lokual ku e lema aki ta nifiká pa Sharetti? Bo sa Javier, ami ta kere ku um, famia ta un di e pilarnan di mas importante. den e sosiedat. Si bo tin famianan kibrá, bo tin problema den bo pais. Pero si bo famianan ta fuerte, bo sa ku bo tin ménos problema den bo pais. Anto nos tur sa ku na Kòrsou tin hopi famianan ku tin problema, ku ta ora di elekshon so por ta un polítiko ta pasa na nan kas. Anto mi focus ta pa focus riba famianan. Laga nos ban restaurá, restaurá famianan. Laga nos ban hasi e famianan sentral riba e pais aki. So ekonomia ta un pilá, pero sin famia, sin e hende, bo no por tin nada di eseinan. Dus mi focus ta den e elekshon aki pa nos famianan ta sentral anto fuerte. Kon nos ta hasi esei? Ami ta kere komo polítiko nos tin ku mi ke papia un ratu pa kon nos ta ban hasié. Mi ta kere Kòrsou tin mester di un plan integral pa e nashon aki bai dilanti. Awor tin esaki kaba dor di drenta barionan, anto wak kiko ta e problema di famianan, kiko ta e problema di e e barionan. Ta ora bo drenta den e barionan, anto wak kiko ta e problema di kada famia, kiko ta e problema di kada bario, bo por tackle e e asuntunan, e lokualnan ku ku ta e problemanan anto pa bo trese un solushon. Anto ami ta kere ku Eigenlijk mi focus awor aki ta pa drenta parlamento pasobra e eleccion ta un eleccion di parlamento, pero si MFK drenta gobierno anto si tin e oportunidad ami lo focus riba e cartera di SOAW caminda nos ta focus riba famianan anto mi focus lo ta pa Ègt drenta e barionan ato atendé ku famianan den tur e problemanan ku nan tin, ku nan por ta fuerte i bira sentral bèk den e pais i ku nan tambe por ta un aporte pa Kòrsou. Ya, ya. Sinembargo, pa nos atendé ku famia, nos mester tin fondo. Nos ta pará ku un presupuesto awor di di 681 mion di défisit i no surplus. Ta nifiká ku tin kosnan ku ta bai lástimamente promé ku famia, pasobra tin responsabilidatnan ku bo mester kumpli den komo pais. MFK tin un plan kaba pa por bai atendé tòg ku famia anke ku Kòrsou ta den un situashon finansiero deplorabel? Sí, MFK tin un plan pa atendé na promé lugá ku e e défisit ku bo sta trese dilanti ei. Mi no sa si siman pasá e lider di partido señor Gilmar Pik Pisas i e sekretario general Javier Silvani, Silvania a trese dos propuesta di lei ku si nos, si MFK drenta gobièrnu, nan lo trese un di nan ta e parti di e e nuebe por shento di OB pa kasinonan, un di nan ta e eksonerashon di debe di sierto kompanianan en bes di bai en bes di bai bankarota bo ta paga sierto montante anto tòg wèl bo por sigui, pero e parti di ku mi ta kere ku nos tin komo MFK paso Tin bastante ley, e campaña ta bay ta pasa awor aki riba leynan cu MFK ta bay trece dilanti, nan no a trece tur dilanti ainda, pero esnan cu nan a cuminsa trece ta e parti di e 9% di OB cu ta bay buta riba casinonan, anto bo sa cu por trece mas cen den e caha di gobierno, anto ya mi ta kere tin mas, mi ta kere tin mas, anto MFK ta un partido hopi creativo. Esei mi ta gusta di e partido tambe. Dus tin bia no tin sèn, pero nan ta saka un kreativitat ku bo sa bo por hasi to kosnan tòg ku e pueblo por mira ku bo ta kèr pa nan, ku bo t'ei. E ta interesante pa tende pa tende esaki. Shariati den e kuater añanan aki nos sa ku den bo organisashon Shariati Cash Ba drenta bario nan hopi. Bo no drenta bario awor ki ora di campaña. Segun mi te hasta, pa mi, pa mi ta hopi sincero, mi no a tende bo nomber wordo menciona ultimo dianan aki den canamento di bario. Siendo como a tende y mira hopi mas di bo den ultimo tres añanan na modo di papia den bario. Pero bo sa cu e situacion di bario ta hopi deplorabel, bo sa cu e situacion di familianan ta hopi deplorabel. Nos ta un pais cu casi, segun mi, 50% di divorcio pa aña. Den nos, den nos a registrá, mi a bisa asina. Um, segun mi e palabranan bunita aki al final no ta, como ta splica bo, no ta yega kaminda nan mester yega di un òf otro forma. Kon bo ta bai hasi pa polítika yuda bo pa e palabranan aki yega i nan anto pa nan bira un maneho? Ok. Di bèrdat e último añanan aki mi no a drenta bario, pero mi ta planea si pa drenta bario den e añanan ku ta bini aki. Tin hendenan di barionan, bo tin lidernan di bario si ku ta bin serka mi, ku ta aserká mi. Mi ta kere, bo sa mi no, mi por ta mi no tin tur e informashonnan ainda di lokual, pasobra mi ke papia komo nos di MFK, lokual nos ta bin kuné. Pero bo tin e parti di Kòrsou tin 270 bario. Kòrsou tin 270 bario, di kual 150 bario ta den un retraso, un retraso soshal i ekonómiko. Awor hopi bia nos ta bisa ku ey, no tin sèn pa hasi kosnan den bario. Pero tin gobièrnunan anterior, si bo wak den 2011 e gabinete di Schotte mes a traha plan, algun plannan pa desaroyá barionan. Awor hopi bia kiko ta pasa? Bo tin e gobièrnu, un gobièrnu ta bin, nan ta bin ku plannan masha bunita, pero dor ku Kòrsou su gobernashon no ta stabil, pasobra di un ora pa otro gobièrnu por kai, bo ta haña ku plannan bon ta wòrdu hinká den lachi. Anto pa ku e e parti di pa drenta barionan, pa drecha famianan, tin plannan kaba. Na 2011 e gabinete ei a traha plannan pa drecha, restaurá barionan. Anto tin un un voorbeeld di dje, e voorbeeld ku nan a usa ta di Medellin, mi no sa si bo a tende di Medellin kon e tabata ta promé, anto e plan integral, PUU, si bo por busk'é riba riba Google tambe, kon nan a hasi un plan integral i nan a kambia Medellin kompletamente, ke men di pobresa Medellin a kaba kambia kompletamente. Dus mi ta kere nos tin ku saka sierto plannan ku nos tin den lachi, buta nan riba mesa bek, no ta importa di kua gobièrnu e tabata ta. Si e plan ta bon, nos tin ku us'é. Nos tin plannan kla kaba, pasobra tin hendenan ku a drenta bario kaba, ku a puntra e e e habitantenan ku kiko ta e problema di e bario. Anto nan a kolektá tur e problemanan di e bario. Anto traha un plan kon ta bai atendé ku e problemanan aki. Mi ta kere nos tin ku kue e plannan aki bèk anto ehekutá nan pasobra no ta tur kos ta sèn. No ta tur kos ku por hasi den barionan ta sèn. Dus ami ta kere juist bo tine. Nos tin tambe un plan pa desaroyo di barionan di Kòrsou, plan esei tambe mi por mand'é pa bo despues. Hopi bon plannan hinká den otro ku bo no tin mester consultant pa traha kosnan nobo pa pa bo, bo ta saka nan fo'i lachi i usa nan. Ya, ya, ya. Mi ta mi ta masha incliná mes di kere papia ku bo over di bario pasobra mi sa ku bo kurason ta bati realmente pa bario enton a mi kòrda bo un kos ku por ta bo mes no ta kòrda awor aki kon na 2016 nèt mi a kita for di sèf pa ora ku aba dentro den politika anto bo a puntra mi over di sentronan di bario tempu ei pa ku pa ku e situashon di sentronan di bario di Kòrsou. Dus mi sa unda bo kurason ta pa ku bario. Awor E plan di di Colombia aki, e plan esun di señor Schotte tabata yama Plan Nacional di Bario, m'a mira segun mi pida a cuminsa wordo ehecuta den Nieuw Nederland bou di e gobierno aki. Nan a asfalta cayanan. Si, si, e ta suficiente pa den cuater aña atende cu e retraso social cu tin den barionan awor aki? No, e no ta suficiente, ta p'esey Si asta e gobièrnu ku a implement'é ta bin kuné bai, esnan ku ta bini no mester ink'é den lachi, nan mester sigui kuné. Ta esei mi ta kere, e unidat ei mester tin na Kòrsou. Kaminda ku un plan ta tremendo, no ink'é den lachi pasobra no ta bo partido a bin kuné. Si e ta bon pa Kòrsou, sigui kuné. Anto mi ta kere e ora ei nos ta bai dilanti, e ora ei nos ta yega kaminda nos tin ku yega. Dus kuater aña no ta sufisiente pa bo por kambia e barionan. Dus mi ta kere si tin un stabilidat di gobièrnunan anto tur implementá e plannan aki nos ta nos ta yeg'é den 20 aña sigur. Ja, ja, ja. MFK a mustra den 4 añanan aki den oposicion di ta opositor fuerte. Charles Cooper hopi bon documenta p'e continuamente bisando cu laga nos laga nan trankil pasobra nan mes ta cana haci nan fayonan cu nan tin cu haci, ta riba dje ta capitalisa un medewerker meneer señor Today y tambe meneer Van Eydoorn cu semper bay ta sòru parlamentarionan documenta. Kiko Shariati lo bay haci si dado caso bo drenta parlamento diferente for di esnan cu te awor aki caba? Bo sa Javier, mi ke ta honesto ku bo, e parlamento manera e ta aktual no ta funshoná. Parlamento, promé ku mi bai na bo pregunta, kiko lo mi hasi diferente? Parlamento manera ku bo e promé dia Ora bo haña sa ku bo ta un di esnan ku bo tin ku drenta den parlamento, einan tur e problema i divishon ta kuminsá. Mi a sinta shete luna den parlamento, mi ta djis duna un tiki insight. Ora ku bo haña sa ku bo ta bai bira miembro di parlamento, bo tin dos gebou, Javier. Bo tin e e gebou ku ántes tabata Banko Sentral, e gebou di mas nèchi. Enanan bo ta haña ku e e miembronan di koalishon ta sinta den e gebou ei. Un gebou un tiki mas nobo, ku lift. Anto bo tin e otro gebou ku ta un tiki mas krap. Anto e bandanan tur e miembronan di oposishon ta bai sinta. Dus e miembronan di oposishon, bo por haña bo ku un miembro ku un kamber, un kantor Chikitu, pèrtá, sukú, waya ta sali aki, aya, un kantor sin bentana. Dus, mi kantor na kas mes por ta ta hopi mas bunita i great pa risibí un hende ku e kantor ku un parlamentario di oposishon ta ta haña. Ke men for di ora bo drenta parlamento, e situashon aktual ta ku tin un divishon. Dus, E, e, e coalición aki banda, oposición aya banda. Anto mm -hmm. usando, usando e, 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 e lo cual ku nan ta usando ta ku ora nos tin nan reunionnan, no hende no te mag sa, p'esei tin separacion. Pero si parlamento ta e órgano ku tin ku kontrolá gobierno, no ta suppose ku tin niun sekreto. Dus, pa ami, si ami drenta parlamento, anto mi ta bisa esaki ku un ambishon hopi grandi, si mi drenta parlamento i un dia bira presidente di parlamento, lo mi kita tur e kosnan ei i trata hende igual. Nos ban den e sala. Den sala di reunion bo tin un banda koalishon ta sinta, un banda oposishon ta sinta. Koalishon ta sinta ku kara pa tribuna. Dus riba tribuna bo ta haña ku media ta sinta, ku medianan nan ta bin saka potrèt, bo ta haña hendenan tambe ta sinta einan. Men bo ta haña ku ora media bin, nan ta mira hendenan di koalishon so. Anto oposishon ta sinta bou di tribuna. Ke men media nunka no ta mira si no ta pa via di televishon e e e e miembronan. Di e química no tin, no por mira e cos ei. Bo no por mira e nunca. Dus tin e, e, e separacion ei cu eigenlijk no mester tin den un organo cu ta di control di, di gobierno. Ta mi ta bisa, e no ta funciona, anto bo mester haña hendenan cu, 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 cu tin guts, cu, cu ta bisa, ei, Tur ten bo sa hasi asina, pero mi ta kere nos ta ban kita e kos aki. Tur tur reunion ta wòrdu yamá igual. Tur hende ta haña palabra igual. Dus no ta trata nun hende diferente. Dus mi ta kere e kosnan aki ta problemanan ku na e parlamentarionan ta haña manera nan drenta. Pasobra eigenlijk e hendenan aki riba nan mes, Javier, Nan no tin problema di traha ku otro. Hendenan di oposishon ku koalishon no. Ora nan ta den kushina mi mes a spanta. Sorry, mi mes a spanta. Paso na e manera ku mi ta mira oposishon ku koalishon ta bati otro na radio, mi di hendenan aki ta enemigu grandi. Pero m'a eksperensiá ku den kushina òf pafó hendenan aki ta brasa otro, nan ta hari ku otro, nan ta sinta na mesa. Dus um, ta sierto di kosnan ku bo tin ku deal kuné, e, e divishon, e desunion ku, ku nan ta drenta haña mester deal ku nan. Anto si ami mes drenta, um, esei ta e ambishon si un dia mi drenta komo presidente, lo mi kita tur e kosnan ei, pero si mi drenta komo parlamentario, laga nos bisa, mi mi deklar'é den mart ora ku tin elekshon, anto pueblo skohe mi, anto mi drenta den parlamento, lo mi sigui traha ku mesun fervor, lo mi kontrolá e gobièrnu, pasobra esei ta un di e tareanan di e parlamentario pa kontrolá, pa ta stret, lo esei lo mi hasié ku alma i kurason, lo lo mi bin ku propuestanan tambe, lo mi wak promé kiko mi partido tin propuestanan di lei, ami lo bin ku propuestanan di lei pa ku famia, dus lo mi papia tambe pa mi pueblo, lo lo mi lanta kontra inhustisia, men tur lokual ku ta e trabou di parlamento lo mi hasié. Anto algu tambe ku ami lo boga p'e ta pa miembronan, e personanan ku ta bezig ta anhelando pa drenta parlamento, pa nan focus riba e reglement van orde. Parlamento tin un buki ku yama reglement van orde. Pa pa straño ke ta Javier, tin parlamento ku nunka abri e buki ei. Tin parlamentario ku nunka abri e buki ei. Hopi importante pasobra ta idenan tin tur e artíkulonan ku ta mustra bo kon e parlamento tin ku funshoná. Sí. Esei ta e parti parlamento. Mi ke bai mesora ku bo a menshoná awor di No, mi ta mi ta bai hasi mi ta bai hasi un pregunta leuk. E aktual gobièrnu nos tin mas hopi kritiká riba dje. Shariati ta un hende hopi òf Shariati ta un hende eerlijk. Mi por bisa hopi eerlijk pasobra Shariati ta un hende eerlijk, honesto. Kiko gobièrnu aki hasi bon? Ai, ai. Kiko nan hasi bon? Sí. Wow. Bo sa, Javier, por ta nan hasi kos bon na kuminsamentu, pero bisa bo eerlijk, ami no ta kòrda awor aki kiko bisa bo bèrdat. Mi, mi a, si nan, si tin algu ku nan hasi bon ku mi ta kòrda, lo mi a bisa, pero bisa bo bèrdat tin asina negativismo, nan mes ta ta haciendo un mal propaganda pa nan mes, echt mi no ta corda kico nan haci bon. Si abo por duna mi un insight anto rey, por ta mi ta corda. No, mi ta, mi, mi ta, mi ta sa cu bo ta bisa bo no ta corda pasobra bo ta honesto, anto awor mi ta bay bolte. Shariati como minister di SOW, aki cuater aña, ken e pueblo lo mira, kico e pueblo lo mira si Shariati tabata cuater aña largo minister di SOW pa Corsou? Mira aki, famianan restaurá, hóbennan lo bo haña trahadónan sosial den bario, e sentro di barionan lo wòrdu restaurá pa wòrdu usá pa coach muchanan, e vèltnan nos lo traha huntu ku Ministerio di Enseñansa pa drecha vèltnan, ke men focus riba famianan, focus riba muchanan, e e parti di di trabou tambe, zòrg pa tur kos ta in place, sali konstant den media, papia ku mi pueblo, kana den barionan tambe, wak kiko ta nan doló, lo mi ta all around. Lo cual ku mi ta haciendo, lo cual ku mi ta haciendo awor aki den miniatura, mi ta kere lo mi hacié riba un plataforma mucho mas grandi. Ministerio di SOE ta un ministerio konosí ku un tempu tabata e beurtpunt di gobièrnu. Enton ami ta bis'é la ta sona pisá, mi sa ku mi kasá lo haña algun app awor aki no kontento pasobra ta su eks koleganan, pero tabata beurtpunt di gobièrnu. Tur hende ku no ta funshoná aki aya òf tur hende ku tin ku duna un pastechi politico tabata hisa nan benta nan den bai labora einan. Anto tin hende cu a desaroya nan mes bira profesionalnan den ministerio, pero otronan a keda traha como nos ta e beurtpunt di gobierno. Con sera ki ta haci traha cu e hendenan aki? Bo sa Javier, bo sa hopi bia ora mi skibi mi postnan, te abou mi ta buta un hashtag, e caminda ta largu, Pero nos ta yega si. O tiende por ta ta interpreté ku e kaminda ta largu pa mi drenta gobièrnu, pero no, e kaminda ta largu pasobra e mentalidat di hende ta un mentalidat ku bo tin ku kambi'é. Ke men, si un hende keda hopi den algu, E ta tuma tempu tambe pa bo kambia su manera di pensa, pa bo kambia su mentalidat. Dus ami ta kere si tin personanan ku a wòrdu di dump den e ministerio òf e ministerio ei òf mas, mi ta kere bo tin ku kambia nan mentalidat tiki tiki. Tiki tiki bo tin ku hinka e lokual ku bo ke mira den nan, anto pa bo por mira resultado. Dus hende no ta kambia djawe pa mañan, mesun kos si un gobièrnu nobo sinta e próksimo lunanan ku ta bai bini, Kòrsou no ta bai kambia djawe pa mañan, pero e ta tuma tempu, mesun kos ku hende tambe ta tiki tiki bo tin ku kambia nan mentalidat. Ya, ya, ya. Sera ti tin algun punto ku tantu den e gobièrnu aki, pero anteriormente tambe a hunga ròl pisá i nan ta hungando un ròl pisá ke tu bai den Reino Hulandes kompleto. Mi ta opiando kinanan ku bo di, entre otro, studio estatal, mi ta opiando kinanan ku bo di legalisashon di marihuana medisinal, pero tambe rekreal, mi ta opiando ku bo kinanan di asuntu di gay marriage, etcetera. Sariati ta un hende di prinsipio, Sariati ta un hende ku su ku ta di di un iglesia, e ta para pa Dios, anto ta puntonan ku ta mishi ku bo prinsipionan formalmente esakinan ta. Ban kuminsá primeramente ku esunnan ku ta hasi mas doló pa nos kana yega na esunnan ku ta mas general. Asuntu di matrimonio di mesun sekso, asuntu di mesun derechi pa hendenan ku ke kombibí ku otro ku mesun sekso. Kon Sariati ta mira esakinan? Bo sa Javier, matrimonio ta algu ku Dios a instituí. Anto ora Dios a instituí esaki, el a hasié entre un hòmber i un muhé. Awor, e persona mes ku ta sintié yamá pa ta un gay, mi no tin nada kontra dje. Mesun kos ku Dios ta stima tur hende, ami tambe ta stima e hende. Pero e parti sí kaminda ku ke bini ku leinan pa matrimonio di mesun sekso, esei e ta bai kontra mi prinsipionan i kontra e prinsipionan di Beibel tambe. Dus mi no ta para pa esei. E persona mi ta stim'é, mi ta papia kuné, mi ta yud'é, pero pa pa legalisá esei sí mi no ta di akuerdo kuné. Anto esei mi partido sa esei tambe. Anto partido mes ta para pa esei tambe? Bo sa partido ta e partido, pasobra partido ta hopi hende tin riba e lista. Dus e partido mi sa ku nan no tabata para pa esei. Te ainda mi tin e kreensia ku nan no ta para pa esei, pero bo tin hopi hende riba lista ku nan propio kreensianan. P'esei mi ta gosa e lokual ku APK, e Asosiashon di Pastornan, a bini kuné dor di introdusí un enkuesta ku ta puntra tur hende kiko nan ta para p'e. Anto ora e pueblo mes por mira kiko kada persona ta para p'e, anto bo ta vota a base di esei. Pa bisa bo presis kiko tur hende ta para p'e, mi no mi no sa. Legalisashon di cannabis medisinal pero tambe rekreashonal, anto mesora tambe mi ta pensa e e bo ta imagina bo kon grandi ekonomia lo por bira si nos legalisá esaki? Bo ta imagina bo kuantu hoben lo pone trabou na Mount Pleasant tur e terenonan e tras aki si nos planta cannabis anto bende esakinan pa den un forma legal? Ki sera ta para pa esaki? Papiando di wak kuantu sèn lo drenta den ekonomia, promé ku nos bai riba e parti di cannabis. Bo sa kuantu sèn tin afó Javier ku no ta wòrdu kobrá? Na mi hasi bo un pregunta promé mi kontestá bo. Kuantu bai ki bai den Spaanse Water? Bo a mira kuantu yate tin por ainan? Kuantu sèn bo ta kere e doñonan di e yatenan ku ta kosta binti, trinta miyon ei ta paga pa para den Spaanse Water? Niun depchi. Ok. Dies dòler pa tres luna. Tres luna largu e yatenan ei por ankra nan mes den Spaanse Water, anto e doñonan ta paga solamente dies dòler. Si e doñonan aki, e miyonarionan aki bin ku avion, nan ta hür un penthouse, sèn ta drenta. Dus, mi ta kere komo parlamentarionan mester kuminsá revisá leinan, promé ku mi kontestá bo pregunta, mester kuminsá revisá e lei bieunan aki, kambia nan. Pasobra kon por ta posibel ku un miyonario ta bin ankra pasobra ora di orkan bo ta haña ku mayoria di e e yatenan ei ta bin bin ankra kinan. Anto kon por ta posibel ku nan por para tres luna largu den Spaanse water pagando solamente dies dòler? Anto for di e hòmber chikí, for di e penshonado, for di e mai ku e pai, nos ta kita tantu sèn di belasting ku nan no por ni biba, nan ta keda horká, nan tin ku traha dos tres trabou. Dus Kòrsou tin diferente kos. Nos ta un isla bendishoná, nos ta un isla miyonario. Wak kuantu hende ta bin djafó, Javier, bin bira riku riba e pais aki. Dus mi ta kere gobernantenan tin ku kuminsá pensa out of the box. Anto pensa kon nos ta kuminsá saka bin bèk ku e sènnan ku nos no ta haña pafoi. Awor bin bèk riba e kanabis. Bo sa kuantu sèn, mi no tene awoki, pero bo sa kuantu sèn nos ta importá na fruta i bèrdura? Masha hopi sèn nos ta gasta komo na Kòrsou pa importá fruta i bèrdura. Awor mi ta puntra mi mes, no, dikon kanabis mester ta mester bira e kos ku ta e fuente di entrada? Ni esun medicinal tampoco? Wak, e medicinal, ami tin nada contra medicinal. Si ta medicinal, medicinal. Pero, Javier, mi ta bin di, mi ta bin di un, un famia, mi ta bin di un famia kaminda mi a experiencia mi, mi, mi ruman, mi a experiencia mi primunan kon nan tabata den e mundu di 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 droga. Anto kon e kos aki tabata kaba ku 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 nos famianan. Kon e e e cannabis aki ta kome e e e mente di di e hendenan aki. Dus e e kos aki ta hasi hopi daño. Esun medisinal, si ta medisinal mi no tin problema kuné, pero mi ta kere pais tin asina tantu kos otro ku nos por focus riba dje ku nos tin ku bai focus riba e parti di cannabis awor aki. No. Ami lo no ta eens pa cannabis. Cannabis es un medicinal. Mi ta kere um, si mi studi'é bon, lo mi no tin problema. Um, mi ta bezig ta wak tur e appnan ku ta drenta pareu awor di aki, nan. Pa kolmo, Netty su bateria a balaga nos, pero nos ta nos ta sigui. Masha hopi app mes ta drentando awor aki, segun ku nos ta papiando. Struktura estatal. Um, MFK será ta para pa mantené Reino, ta para pa ban direkshon di independensia òf bira parti di Hulanda manera tin un partido ta bogando aktualmente? Ami ta para pa um, pa ta den Reino. Mi ta para pa ta den Reino. Um, mi ta kere nos, sí, mi ta para pa esei. Mi ta para pa esei. Mi no ta kere nos ta kla ainda pa bira independiente, mi no ta kere esei, por ta aki 30 aña. Um, pasobra nos un autónomo hopi hóben, pero mi ta para pa ta den Reino, autónomo den Reino. Mi no ta para tampoco pa ta parti di Hulanda, paso ami tin un kos ku, ey, nos mes por. Um, di kon si m'a bai mesun skol ku Piet, Piet ta mas sabí ku mi si nos tin mesun diploma. Di kon si m'a studia mesun um, business manager ku, um, ku Jan, Jan mester ta riba mi si nos tin mesun diploma, paso e ta hulandes. Dus ami tin masha bon relashon, mi tin masha hopi amigu i amiga hulandes, mi ta stima e pais un mundu, E ta un, un, ora mi bai vakansi, mi ta gusta kon strukturá nan ta, pero mi ta kere komo yunan di Kòrsou, si nos hinka struktura den nos, um, den nos bida, nos mes por. Ok. Mi ta bai bèk un ratu na e asuntu di cannabis. Mi ta haña un app aki nana di un follower ta bisa mi ku no, e señora ta bisando un kos, e mester realisá ku su partido ta para 100% tras di cannabis medisinal ku bo por huma por sierto tambe ke mendi. Um, ta kos ku bo sa papia kaba den partido esaki ta? No, ku mi, ku mi no. Dus mi no por duna mi opinion riba esei ainda paso no ta kos ku anto ami no. Mi ta mi ta preferá di papia ku partido promé anto e ora lo mi por um, papia mas riba dje. Ok. Mi ke djis mishi ku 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 ekonomia un un kòrtiku asina aki paso uh, un ora a pasa Anto normal mi ta bisa mi kasá ku ta un ora e programanan ta anke nan por dura dos òf tres, pero mi ta bisa mi kasá ta un ora e programanan ta dura. Nos hendenan sa tambe, nan ta bisa mi kasá ta un ora e programa nos ta bai. O abo no ta gaña, ke mi no por pidi abo bisa mi kasá e kos ei. Pero mi No, bo ke, mi ke bo kasá si. Bo mester tin pas i trankilidat den kas. Mi ke mishi un rato asina ku ekonomia. Sea di tin un of otro pensamentu pa ku un formula pa krese ekonomia di Kòrsou, pasobra nos ta pensando riba refineria, nos ta pensando riba turismo. Nos ta manera ku nos tin añosnan ta den e limbo ei ta drei rònt. Kiko bo bisa mi riba e kartera di ekonomia próksimamente si dado kaso MFK mester den e kartera aki? Bo sa Javier, mi mi no tin e background di ekonomia, pero mi ta kere si ku si nos tin gobièrnunan stabil riba e pais aki, nos por haña invershonistanan ku por bin invertí riba e pais aki. Dus mi no por papia mashá di e parti di ekonomia, anto mi ta kere tambe tin invershonistanan ku ta bini, pero dor ku e pèrmitnan ta dura asina largu pa nan por keda kla, nan ta kore bai. Dus mi ta kere mester deal ku e e red tape, anto por bira un red carpet pa nos por haña e e invershonistanan bin pa e ekonomia por krese. Pero si lokual ku nos por hasi ta pa e entrepreneurnan den ke men na Kòrsou mes, no? E e kuminsá chikitu anto guia nan ku nan por krese asina mas i mas. Ekonomia no ta mi parti fuerte. Ya, ya, no. E ta bon, pasobra e ta, e ta hopi importante un politico bisa tambe kiko no ta su parti fuerte. Tin poko politico ku kesa nan sa tur kos, anto mi ta kontento di tende ku bo no ta, esei no ta bo parti mas, mas fuerte. Ya, segun mi nos a pasa riba gran parti di kos ku mi kere puntra bo awe. Mi ta masha masha kontento ku e entrevista aki, pero den final aki nana mi tin ku hal an un pidi, un pida di e e e bisiña di mi ku ta bin bati un beki na mi porta ku yama Berta, anto ba kuri p'e awoi liye asini, pero nos tin entendí ku bèrdat señor Pisas ta number uno riba lista, señor Cooper number dos, anto Sharetti America number tres riba lista. El a bin di Berta? Si el a bin di Berta. Si el a bin di Berta e ta verídiko. El a bin di Berta. Awor, awor, e number kuater, bo sa ta ken e ta? No, mi sa ken e otro hendenan ta. Bo no sa ainda ken. Mi sa solamente mi number. Solamente bo number bo sa. Mi ta kere, mi ta kere e komishon di um, ku ta um, e komishon di lista, mi ta kere nan ta lag'é komo un sorpresa. Mi ta kere ta esei ta sosodiendo ku bo no ta hañando um, informashonnan a menos ku Berta City nan. Bon por a tende ku e number kuater ya no sigui entrevist'é un bia kaba? Mi ntende. Bon por a tende ku e number kuater no sigui di entrevist'é un bia kaba? Mi ta spekulando, mi, mi ta spekulando. Bon por a tende tampoko e number kuater por ta un posibel profeshonal nobo ku kaba di drenta den partido? Profeshonal nobo. Oh, no. Tampoko bo ntende? No. Ok, ok. Laga mi wak. Laga mi wak. Um, oh, Shariati, hopi importante, no? Maña un, un, un pregunta ki nana, anto ami ta bay lenke mesora hopi personal na bo. Ya, ya e ta bira un tiki mas uh, vervelu. Den parlamento próximamente of como mandatario, unda ke ta? Warda, mi ta mira ku Amado ta bisa esi sa ken ta kuater. Um, uh, Amado, manda bisa nos. Bo tambe ta riba lista di MFK un tempu toch? Dus manda bisa nos den komentario ken ta kuater. Pero bin bek, um, Sea un parlamentario of un ministro proximamente, abo lo bay cana cu bodyguard? Anto na mi puntraba mesora, bo casa lo hay un pastechi cerca bo? Lo mi cana cune sin e, sin e cobra. Mi ta us'é como mi bodyguard sin e cobra. Oh, ok. E ta, e ta, e ta mi mihó bodyguard. Ma unda cu mi bay, Javier, si mi casá ta bandi mi, mira aki, mi no tin miedo di nada. Ok. Ami no, ami no ta mira e necesidad di, di, di bodyguard. Dus, mi no sa si ta, um, ku ta pará den lei ku bo mester tin bodyguard. Mi no sa kon e kosnan ei ta, pero pa ami, Javier, no tin un mihó bodyguard ku mi kasá Andy America. Un saludo p'e. Sigur, sigur. Um, na mi gradisiu bo tabata huntu ku nos awenochi den e programa Awenochi, osea nos atardi bo bosa na Kòrsou. Mi ta masha kontentu mes di por a kòmbersá ku bo. Mi ta spera di kurason ku djawor aki pa diesnuebe di mart no ta e último bia ku nos a kòmbersá. M'a purba na wak ku si mi por tei um, den e siman di mart na Kòrsou, pero Bo mes sa kon e situashon ta awor aki pa ku famia, anto ta nèt den e dianan ei nos ta en spera ke mendi. Mi no sa ku ami lo por yega. Ok. Dus mi ta spera ku nos por kòmbersá ku bo asina aki un próksimo bes pa nos por bolbe tende di kon e kampaña a desaroyá, kiko bo ta premirá pa ku elekshon. Anto um, ami no ke bisa mi ke mira bo komo minister, pasobra si tabata mi deseo un bia kaba, dese bia ku mi ta lag'é den man di esnan ku ta vota. Ya, ami ta un un konseho mi tin pa tur esnan, mi ke tuma hopi tempu, mi ke pa um seti rabia ku mi, pero un konseho mi tin pa tur esnan ku ta bai vota, bo voto ta algu sagrado. Tin hopi pais ku no tin derechi di vota. Anto ora bo ta vota, no vota pa bandera, No vota pa flenè, pero screen e persona ku bo ta bai vota p'e. Wak kon su bida ta. Wak kon e ta trata ku su kasá. Wak kon e ta trata ku hendenan rondó i dje. Screen e, anto wak pa bo vota korekto. Si bo no tin un hende pa vota p'e, diesnuebe di mart, buska e lista blanku, buska e number ku Bertha a bisa ei, buska Sharetti America, anto Basha bo bala riba dje. 19 di maart bo ta bay vota cu e meneernan aki hunto cu bo? Esun, esun full na pretu sigur sigur. E ta hasi aña tambe e dia ey. Dus um, e dia ey nos ta bay celebra. Ok. Nos ta bay celebra. Bon. Señor, masha danki mes. Na ordu, Javier. Ok, chao, chao. Seguidornan tambe.